Amyu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shanglum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni June shata 16 ya laban shani re, Jinghpaw shata jahtum ta 10 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nna, de a hpang, ma kaji ni hpe tara laika sharin ai lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, shingwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hkaja la lu ai kahpu kanau kana ngu ai gaw, shingjawng manang n re ngu ai lam hte seng nna, bai kam garan ya na nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta kahpu kanau kana ngu ai ni gaw, dinghta tara tsin-yam hpe gasat na matu hpyen n-gun karum na nga ai ngu mai tsun nga mali ai. Bai kahpu kanau lu ai ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya ai laksan shaman chyeju ngu mung anhte mai tsun ga ai. Anhte kahpu kanau kana shada da tsawra shawang myit ngu ai gaw, mungkan hta grai nan san seng ai tsawra myit, langai a ntsa langai, da sang hkra machyi shangun mayu ai myit masa n nga ai tsawra myit mung rai nga mali ai. Kahpu kanau kana tsawra myit ngu ai gaw, n ju n dawng ai myit mung n byin ai, mangut ngu ai mung n nga ai, san seng ai tsawra myit rai nga ai. Dai majaw, prat a matu manu shadan ra ai tsawra myit re ngu anhte mai tsun la nga ga ai. Dai majaw, anhte gaw kahpu kanau kana langai hte langai tsawra shawang myit nga ai zawn, anhte a kashu kasha ni hpe mung langai hte langai galoi mung shada da chye na ya na ra ai, tsawra ra ai, galoi mung shingjawng manang langai hku nna n mai mu mada ai lam ni hpe sharin shaga ya na matu mung, anhte grai ahkyak nga ai ngu mu mada lu ga ai. Anhte a kun dinghku kata hta e, anu gaw, awa gaw, nang hpe grau tsawra ai, ngai hpe grau tsawra ai, nang hpe gaw, ngu ai hta mahta nna langai hte langai ningmu shut ai lam ni nga ai majaw, anhte a kashu kasha ni hpe dai kaw n lawm shangun mayu ga ai. Dai majaw, anu gaw, awa gaw, kanau kana, kahpu yan hpe galoi mung shingjawng manang hku nna n hkam sha shangun ai sha, kanu hpe, kawa hpe, kanau n tsun gwi ai lam hpe kahpu kana ni hpe tsun lu ai. Kahpu a malai, kana a malai, shing rai, kanau a malai, kanu hpe, kawa hpe tsun dan, tsun ya mai ai zawn rai, langai hte langai karum shingtau hkat ai lam, prat ram kaba wa nna, kun dinghku shang ai hpang rai tim, langai hte langai karum shingtau hkat ai lam gaw, galoi mung galaw nga na matu ahkyak nga ai. Dai hta anhte nkau ni gaw kahpu kanau kana ngu ai gaw n nga yang, grau kaja ai, nga tsun chye ai ni mung nga nga na re. Shanhte a ningmu hta kahpu kanau kana ngu ai gaw myit shanut hpa ngu mung myit la chye ma ai. Dai hku myit la, sawn la ai gaw, kaja ai lam hpe n myit lu, n mu lu ai majaw rai na re. Anhte kahpu kanau shada da, kanau kana shada da a lapran hta byin chye ai manawn ai shingjawng mayu ai lam ni gaw, byin gaw byin chye nga ai. Dai zawn re ai manghkang myit ni gaw, tinang hpe jam jau jaw chye ai zawn, mahtai kaja hpe mung n jaw ya lu ai majaw, kahpu kanau kana shada da htuk manu pri nem lu ai myit gasat ni hpe sha myit na gaw, anhte ahkyak nga ai. Dai lam hpe anhte bai myit yu dat yang, anhte a makau grup yin hta rai rai, prat a mahkrum madup a majaw mi rai rai, kaga langai ngai gaw, tinang a kanau kana kahpu hpe n kaja ai lam tsun jang, anhte n hkam lu ai majaw, galaw ninggen hkat ya ai, manaw manang i, kahpu kanau kana i, ngu ai hpe myit yu mai nga ai. Nye kanau hpe, nye kana hpe, nye kahpu hpe tsun ai majaw, ngu nna, tinang hpe tsun ai zawn, machyi hkam sha ai majaw, ninggyet galaw hkat ya ai, kahpu kanau ni shada da gindun let galaw hkat ai lam ni, anhte mu yu, na yu na ga ai. Na a ntsa dai wa grai n kaja yaw, dai hpe nang sadi dum chye na matu tsun dan ai she re, dai wa hpe hkum kam yaw ngu, shingdu shingma hpe nhtu hte galun taw nga ai langai ngai hpe dum sadi mu ai shaloi, tinang hpe myit hta n yawt mat na lam hta, tinang a kahpu kanau kana hkang madu hkrum sha na hpe tsang ai majaw sadi jaw tsun shadum chye ai ni mung, anhte kahpu kanau kana ni rai nga ga ai re. Bai, anhte kahpu kanau kana shada da masa lam amyu myu a majaw n tsun shaga hkat ai, gali galaw hkat ai lam ni gaw nga na re. Rai timung, lama ma ahkyak wa jang gaw, tinang a makau hta myit kaja hte shawng du tsap ya chye nga ai gaw, anhte a kahpu kanau kana ni rai nga ai. Bai, tinang hte n htuk n htak re ai, bu hpun palawng sumraw ai lam, amyu myu zawn re ai ni hta n chyu na hpe n tsang ai sha tsun shadum chye ai mung, anhte kahpu kanau kana ni sha rai nga ai. Bai nna, tinang a prat a matu bawng ban ra ai lam ni nga wa jang mung, kaga masha ni hta grau nna myit htep ai hte bawng ban lu ai mung, anhte kahpu kanau kana ni rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang a prat a matu ahkyak ai lam ni hpe dawdan ra ai lam ni hta e, shut wa ai aten ni hta rai timung, tinang hpe mara n shagun ai sha shalan shabran chye ai, ndai lam ni hpe myit yu dat yang, tinang hta kahpu kana nga ai mi rai rai, kanau nga ai mi rai rai, tinang a matu lata maga mi nga ai ngu kam mai nga ga ai. Anhte tsun ga nga yang gaw, tinang a matu, tinang hte rau gasat poi shang na ni ngu mung mai sawn la nga ga ai. Dai re majaw, anhte kahpu kanau kana shada da ga n shaga hkat ai nga yang, tinang maga kaw nna shawng shakram shaga hkat ga ngu tsun mayu ai. Lama na shi kaw nna tinang hpe myit machyi ai lam ni nga yang pyi, tinang a nsen na ai shaloi, tinang a hpyi nem tawngban ai lam ni hpe hkap la lu ai shaloi, shi hpang maga mung yawn kabu ai lam ni hkam sha nna, tinang a ntsa hta mara dat ya lu ai ni rai nga ai hpe, anhte myit dum ra nga ga ai. Bai nna, tinang maga n shut ai rai tim, shi hpang maga shut taw nga nna, shi hte tinang rau n htuk n pri nem taw nga ai rai tim, tinang kaw nna mara dat ya na hpe atsin sha rai myit mada nga na re ngu hpe mung, anhte myit dum sawn ya ra nga ga ai. Tinang a kahpu kanau kana wa hpe mara dat ya ai majaw, tinang a tsawra shawang myit hpe grau nna hkam sha chye wa na ahkang mung lu la na sha rai nga ai. Anhte kahpu kanau kana shada da n hkrum n ra byin ai shaloi, grau tsawra ai wa gaw grau nna hkam sha chye nga ga ai. Tinang gaw hkam sha lu ai nga jang, tinang a kahpu kanau kana ni a ntsa tawn da ai tinang a tsawra shawang myit hpe maram lu nga ai zawn, lama na shi grau hkam sha ai nga jang, shi tinang hpe gade daram tsawra nga ai ngu ai hpe anhte chye lu nga ga ai. Dai re majaw, tsawra hkungga ai kun hku kanu kawa kahpu kanau ni, anhte kahpu kanau kana shada da mara dat ya hkat ai, karum shingtau hkat ai lam ni hpe galoi mung galaw ya hkat nga ga law. Ya matut nna, sasana ma kaji ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Hello, tsawra ma ni e, hkamja nga ai kun? Ngwi pyaw ai laban shani rai u ga, ngu nna sara ma hku na shakam dat ai. Ya matut nna, dai ni a online tara laika sharin lamang hpe atsawm sha sharin lu na matu, shawng nnan Karai Kasang gaw ap nawng akyu hpyi ga. Hkristu a wudang masat, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Mungkan ga hte shinggyim masha, tu matu, hkrung mahkrung, mahkra hpe hpan da ai Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ai laban nhtoi hta anhte ma ni online tara laika sharin ai lamang hpe myit lawm hkum lawm ai hte atsawm sha sharin hkaja la lu na atsam marai jaw bang ya rit ngu na hpyi nang ging dan ai rai tim, anhte hpe hkye hkrang la sai Madu Yesu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hte. Amen. Tsawra ai ma ni e, ndai shata gaw hpan da ai ladaw shata re ngu na tsun dan sai. Dai hte maren, anhte shinggyim masha ni hte e, mungkan ga, gara hku shada da matut mahkai let kanawn nga ai lam hpe e tatut yu yu ga. Ya ndai, Wa Sharabin Francis re. Wa Sharabin Francis gaw, Karai Kasang hpan da ai, anhte yawng shanu nga ai, anhte yawng a nta re ai mungkan ga hpe yawng rau jawm makawp maga ga, ngu na, Laudato Si ngu ai matsun laika hpe anhte hpe n-gun jaw na, tatut galaw na matu matsun sai re. Dai majaw, tsawra ai ma ni, Laudato Si ngu ai matsun ai lam hpe dai ni hkan sa lu na matu, madat la ga yaw. Laudato Si ngu ai lachyum gaw hpa rai ta? Laudato Si ngu ai gaw, shakawn kungdawn anga nga u ga, ngu ai re. Dai majaw, ya ndai hkying ten hta, mungkan ting na anhte shinggyim masha ni, Sharabin a matsun ai lam hpe hkan sa na matu, Laudato Si ngu ai mahkawn hpe mahkawn nna, yawng hpe matut nna, n-gun jaw, shiga nhtoi jaw nga ai re. Dai ni anhte, nanhte ma ni mung, Laudato Si, O mio Signore, nye Madu e, nang gaw shakawn kungdawn nga nga u ga, ngu ai mahkawn, English mahkawn rai na re, dai mahkawn hte anhte hkan let ka ga yaw. Laudato si, o mio Signore, Laudato si, o mio Signore, Laudato si, o mio Signore, Laudato si, o mio Signore. Okay, ndai gaw kahtap na, kahtap na, nye Madu e, nang gaw shakawn kungdawn nga nga u ga, ngu tsun ai re. Okay, ma ni, n law htum, Laudato Si ngu ai hpe sha gaw matsing da ga yaw. Ya matu na ma ma tsun dan na, mungkan ga gaw Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, kaba la ai kumhpa rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte myit yu n ma, mauhpa tsawm ai maka ni hte hpring tsup nga ai, anhte yawng hte seng ai mungkan ga rai nga ai. Rai timung, ma ni e, dai ni anhte a mungkan ga, anhte yawng shanu nga ai anhte a nta gaw, moi na hte n bung, n jaw ai masa ni hte e sung lang galaw nga ai majaw, grai hkra machyi nga sai. Mungkan ga hpe tsi ra ai masa de anhte du ra sai re. Hpa majaw nga yang, anhte shinggyim masha ni shingran mu ai hta grau nna, galu kaba lawan nga ai rai nna, mungkan ga na arai yawng hpe e tinang ra ai daram n htum chye ai zawn, shaw la sung lang nga ai majaw, dai ni anhte mungkan ga ndai hku machyi nga sai rai. Tinang ra ai hta jan nna pyi, kaga ni asak hkrung na kumhtaw hpe pyi n tara hku la lang nga ai re ai majaw, htawm hpang na asak hkrung na tinang a kashu kasha ni a matu hpa n ngam hkra anhte galaw nga ai re. E, dai hku, nam maling hpun ni hpe e ladu la ai anhte kran kau ai, hka shi hka nu, nbung ni hpe n san hkra anhte galaw nga ga ai, hkarang ni hpe e maza hkra anhte galaw nga ga ai. Anhte yawng a nta, ndai mungkan ga hpe yu yu yang, dai ni maza bung kaba hte bung nga ai re. Anhte gaw grau grau nna maza ai wan hkut shamawng nga ga ai, jakrung ni a majaw grup yin n san nga ai. Dai majaw du hkra ladaw ni galai shai wa nga nna, grau grau na kahtet ai hpe hkam sha nga ga ai. Dai hte maren marang grau law wa nga ai re majaw, jam jau ai lam law law byin ai. Grau nna dai yak ai lam ni hpe e matsan ai ni grau nna hkrum sha nga ga ai re. Ndai zawn, jam jau nga ai rai timung, yak nga ai rai timung, anhte majoi ra ai daram lang ai, kabai kau ai kyang lailen ni hpe e n shayawm ai sha matut na galaw nga ga ai. Dai majaw, ndai akyang ni a majaw, dai ni anhte a mungkan ga hta e hten sa ai, sum mat wa ai lam ni matut na byin nga ga ai. Ningnan kaw na anhte hpang ra ga ai re. Anhte ma ni mung Karai Kasang hpan da ai mungkan ga hpe rau makawp maga na matu galaw ra ga ai yaw. Shaloi she, hten sa ai lam n nga na, tsawm ai lam ni hpe anhte hkum shagu hkai da ya lu na re. Mungkan ga hte htingbu grup yin hpe tsawra makawp maga ga. Mungkan ga hta shada shingbyi hkawm sa nna, shingra tara ni hpe makawp maga ga i. Tsawra ai ma ni e, mungkan ga hte anhte a grup yin hpe e makawp maga ga. Anhte tinang lit la lu ai daram anhte shang lawm nna makawp maga ra ga ai. Dai majaw, dai ni mama nanhte ni hpe san mayu ai. Mungkan ga hpe e, grup yin shingra tara hpe e makawp maga na matu, nang lit la na galaw lu na kun? Tinang dang lu ai daram lit hpe e la nna, shani shagu mungkan ga hpe makawp maga ai magam hta nang shang lawm lu na kun? Shang lawm ga, lit la ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ga shadawn, anhte shani shagu lang ai maza ni hpe e atsawm sha shi hpan hte hpan anhte garan ginhka nna, hkai sun kaw lang mai ai hpe dai gaw anhte bang ai, nat shamawng ai lam hpe shayawm ai, plastic lang ai hpe anhte shayawm nna, plastic loi mi sha anhte lang ai. Dai zawn re ai, shani shagu na nhtoi hta nanhte galaw yang e, mungkan ga hpe shani shagu makawp maga ai kaw nang shang lawm ai re. Grau nna gaw anhte Hpun ni hpe tinang dum nta kaw hpun hkai ai lam ni hpe e, kanu kawa hte rau anhte hkan galaw ai. Hpun a majaw anhte nsa sa lu ai hpe anhte chye nna shani shagu hkai n mai hpe e hkai yang, nang mungkan ga hpe makawp maga sai re. Tsawra ai ma ni e, dai ni anhte dai hpe n galaw ai shaloi, anhte a mungkan ga gaw, ya dai ni na ahkying ten hta hten za ai lam hpe n dang hkam hkra byin taw nga ai re. Dai majaw anhte yawng, tinang mai byin ai daram shani shagu kyang nnan hpe anhte hpang n wa nna, mungkan ga makawp maga lam kaw e shang lawm ga. Rai sa, ma ni e, ya matut nna, anhte laban shani shagu, shing n rai shani shagu tsun ai, kyu hpyi ga langai hpe tsun dan mayu ai, yawng chye na re, tsawra ai ga ngu ai re, mama hte rau tsun yu ga, tsawra ai ga. Aw tsawra ai Karai Wa e, nye a myit masin n-gun mahkra hte nang hpe tsawra nngai. Na a matu marang wa hpe mung, nye a hkum hte maren tsawra nngai law, nga ai kyu hpyi ga. Rai sa, dai hpe anhte ni tsun ai shaloi, shinggyim masha lahkawng hpe sha marang wa hpe tsawra ai ngu ai n re. Karai Kasang hpan da sai lam yawng, dum du hkrung hkrung yawng gaw anhte a hpunau wa re ai. Dai re ai majaw, na a manang wa hpe tsawra ai ngu shaloi, Karai Kasang hpan ai lam yawng hpe anhte tsawra ai re. Tsawra ai ngu na, dai kyu hpyi ga kaw myit dum nna anhte tsun ra ai. Shing rai anhte Karai hpan da lam yawng hpe anhte tsawra nga ai shaloi, dai ni anhte mungkan ga hpe makawp maga ai lam hta anhte tatut kaja wa myit masin tsawra myit hte anhte galaw sa wa let makawp maga yang, mungkan ga hpe anhte hkye la lu na re. Dai majaw, Karai Kasang hpan da sai tsawra ai ma ni hpe matut na Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Namlim Pa Jau Ginwang, Namlim Pa lawk lahkawng kaw shanu nga nna, ya mi wa hkran kaw du taw nga ai, Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, anhte buga Namlim Pa mare hpe hpyen majan a majaw n ja n hpra shakram kau da ai rai timung, galoi mung marit maroi dum shingran nga ai, nawku htingnu hpe wa Karai Kasang bausin makawp maga ya u ga, nawku jawng hpa mung n byin n hkrum hkra agrin nga u ga matu, anhte nawku hpung masha ni yawng akyu hpyi ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung Jau Ginwang, Maria Sara Ninghtawng Bang Hkungyan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, hung hku wa du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, anhte numsha ni hkawm wa hkawm sa ai lam hta grai sadi ga, prat ndai gaw masha si na gaw loi la ai re majaw, majoi hkrup mara n wam hkawm ga, ngu yawng hpe shadum yu nngai, nga nna shada dat nga ai. Myitkyina Jau Ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai, Salang Pawlu Dingsa Sa Awng gaw, RVM gam gun ni hpang de, mahkret laika hte shakram manga yung lat hte salam dat nngai. Ngai hkang maja lam hta nau n hkrak wa ai rai timung, nanhte manaw manang ni akyu hpyi ya ai majaw, RVA de laika ni naw matut mahkai lu nna atsam bai jaw ya ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai, manaw manang ni yawng hpe mung chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai wa sai ten na, Lungsha Yang Jau Ginwang Nsi Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Njang Dung Jau Aseng kaw shanu nga let, ya ten hta magam bungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Nawhkum Sau Tu gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM gam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Tsawra hkungga ai ramma manaw manang ni hpang de, kalang mi bai nye a ningmu hpe garan kachyan dat lu nngai. Dai ni na ramma hpa ni na ningbaw ningla ramma shayi chyang sha ni e, anhte dai ni na prat masa hta hkan nna, anhte mungkan dinghta ga ntsa hta n hkru n shawp ai namhpam malu masha hte mungkan pyaw hpa lam ni law law nga ai ten hta, anhte ramma shayi chyang sha ni Satan wa a mayam n tai ga, anhte ramma prat gaw hpa hte shadawn n lu ai, manu dan dik ai ramma ni re. Tinang asak naw ram nga ai ten hta, n hkru n shawp ai namhpam malu masha a mayam tai nga jang, anhte a prat gaw galu kaba tsawm htap wa na gaw n mai byin ai. Manang wa hpe mung gara masa hku shachyut tim dep na n re. Anhte ramma shagu mungkan a hpaji hte sut masa ningmu ni hpe law law hkaja la nna, dai ni na nampu hpan ni na namsi ningbaw ningla shawa uhpung uhpawng a man hta myi man pa ai hpu-awn kaja, ningbaw kaja ni byin tai wa lu hkra, anhte yawng shakut sa wa ga, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya ten Myitkyina Shwi Sat kaw du taw nga ai Bernadette Lasing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ngai Miwa mung Mangshi kaw nna wa ai shaloi, majan byin ai majaw, Laiza woi chyai kaw, hpungtau awng mai ni kaw, matsat ya wa nga ai shaloi, ngai hpe grai hkap tau la nna, nta masha zawn sha hkap tau la ai gu hpungtau awng mai hte shawng yan nu wa ni hpe grai chyeju dum nngai. Karai Kasang grau nna shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Tingkaw Jam Mai mahkawn da ai, Danai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse Jau Aseng Nam Wun Buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Rai Ja kaw nna, Muse Jau Aseng na nawku hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga hte, mungkan ting na nawku hpung masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu, yawng hpe kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Lungchawn kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, ya ten Myitkyina Du mare kaw shanu nga ai Nuba Nlam Shawng Jan hte, Kana Nlam Bu, Abawk Nlam Lu, Hpulum Nlam Tu dum tam sha ni yawng hpe marit mi dum let, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Prang Kadung Jau Ginwang Jangma Kawng kaw shanu shingbyi nga ai Jangma amyu ni yawng hpe grai marit mi dum ai hte, Jangma amyu ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang tunawng bausi makawp maga ya ai chyeju kawp e, ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili Jau Ginwang Hku U mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai Hkanan kaw shanu nga ai Ningtawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ai magam bungli yawng awng dang ai chyeju hkam la lu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai Sara Pita Nchyang Nawm Mai kaw nna, lai wa sai 1997 ning kaw nna, 2003 ning du hkra, rau sha Danai Bawda kaw nga lai wa sai manang ni rai nga ai, Langkang Zau Ai, Nba Seng Naw, Awng Mai, Dai Hpa Na, Dai Hpa Zau Rip, Lahpai Awng Seng, Nambyu na Sara Lahpai Seng Awng, Lamung mare na Lahkyen Gam ni yawng, du nga shara kaw na hkap madat la lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sara Pita Nchyang Nawm Mai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Danai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. re hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.